Паян Раҫҫейре социаллӑ тытӑмра ӗҫлекенсен кунӗ. Професси уявне вӗсем 1796-мӗш ҫултанпа паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Енре ҫак пархатарлӑ ӗҫре 6000 специалист тӑрӑшать. Вӗсене пурне те ҫынна яланах пулӑшма хатӗр пулни пӗрлештерет. Вӗсенчен пӗринпе Етӗрнери халӑха социаллӑ хӳтлӗх кӳрекен центрта 30-а яхӑн ҫул тӑрӑшакан Надежда Облиновӑпа сюжетра паллаштаратпӑр. Надежда Облинова мӗн ачаран ӗҫпе пиҫӗхсе ӳснӗ. Хуҫалӑхри пӗр ӗҫрен те юлман. Паян та мӑшӑрӗпе картиш тулли выльӑх-чӗрлӗх усраҫҫӗ, пахча ҫимӗҫ ӳстереҫҫӗ. Нумай ачаллӑ ҫемьере ҫитӗннӗскер Надежда Викторовна кӗҫӗннисене самай пӑхнӑ. Тен, ҫавӑнпа та вӑл воспитатель пулма ӗмӗтленнӗ. Ача садӗнче ӗҫлеме тӳр килмен. Ҫав-ҫавах вӑл хӑйӗн пурнӑҫне ҫынсене пӑхассипе ҫыхӑнтарнӑ. Надежда Облинова кашни кунах ватӑсене пулӑшма васкать. Мӗнле пурӑнкаланки? Вот. Эп ҫитрӗм каласа. Нарӑпан пулӑшмалла, мӗн килмелле? Аман кӳршӗ памалла мана. Надежда Викторовна виҫӗ ялти аслӑ ӑрури 12 ҫынна пӑхать. Вӗсем пурте тӗрлӗ сӑлтава пула ватлӑхра пӗччен юлнӑ. Хӑшӗ-пӗрин ачисем инҫетре пурӑннӑ май час-часах килсе ҫӳреймеҫҫӗ. Надежда Викторовна ватӑсене лавккаран апат-ҫимӗҫ, аптекӑран эмел илсе килсе парать, кил-ҫуртра та пулӑшать. Лайӑх хӗпӗртеп. Валтан ӗҫленӗ чухне макӑра колхоз преми паратчӗ, халь вӗсем килеҫ те хӗпӗртеп. Ман урӑх никам ҫук вӗт. Мускавра нумай ҫул пурӑннӑ Никитинсем ватлӑхра тӑван ялне куҫса килнӗ. Вячеслав Александрович йывӑр чирленӗ хыҫҫӑн тухсах ҫӳреймест. Римма Вячеславовна та сывлӑхӗпе хавшакрах. Ҫавӑнпа та пулӑшакан килсе ҫӳрени вӗсен кун-ҫулне самай ҫӑмӑллатать. Ҫемьери ҫывӑх ҫын пекех кашни кун кунта вӑл пулӑшать питӗ. Спасибо ӑна. Йӑмӑк пекех. Продуктӑсем илсе килет, лекарствӑсем илсе килет. Надежда Викторовна чылай ҫул почтальонкӑра тӑрӑшнӑ. 28 ҫул каялла вара ҫӗнӗ ӗҫе кӳлӗннӗ. Виҫӗ яла ҫитсе килме ҫӑмӑл мар, утса ывӑнмалӑх пур. Ҫавӑнпа та вӑл велосипедпа ҫӳрет. Кирлӗ ҫӗре хӑвӑртах ҫитетӗп, тет Надежда Облинова. Канмалли кунсене те пӑхмастпӑр эпир. Хӑҫан мӗнле ыйтаҫҫӗ, ҫын чухне килнӗ те-ха эпир вӗсене тесе. Вот паян канмалли кун-ха тесе лармастпӑр. Унта та, кунта та утатпӑр мӗнле. Ялта вӗт ҫын пек вӑл. Хулара кӗрекен малтанах йывӑр пек туйӑнатчӗ ҫитмешкӗн. Халь ҫитсе пыма тӑрӑшатпӑр. Малтанах тӑватӑ бабушка парсаччӗ. Каран улттӑ пулчӗ. Тӑххӑра ҫитерчӗҫ. Халь уже 12-е те ҫитерсе лартрӗҫ. Ҫавӑнпа тивӗҫлӗ канӑва та урисем тӑратаҫҫӗ те ҫавах ҫитме тӑрӑшатпӑр-ха. Надежда Викторовна хӑй пӑхакан ватӑсемшӗн ҫывӑх юлташ. Аслӑ ӑрурисем ӑна ырӑ кӑмӑлӗшӗн, вӑр-вар пулнишӗн хисеплеҫҫӗ. Мӗнле пурӑнан ара? Мӗнле пурӑнан анчах. Чуна уҫса калаҫса ларни ватӑсемшӗн уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Бригадир ертсе пыратчӗ, таврӑнатчӗ уй-хиртен. Чӑтаймарӗ ҫамрӑк каччӑ шыв ыйтмасӑр сӑр хӗртен. Вӑл пирӗн чи опытлӑ специалист. Ун ҫине ыттисем пӑхса ӗҫлеме вӗренсе пыраҫҫӗ. Ҫамрӑкрах специалистсем ӗнтӗ, социальнӑй работниксем. Надежда Викторовна ватӑ ҫынсем питӗ кӗтеҫҫӗ. Вӑл ӗҫленипе яланах вӗсем кӑмӑл. Етӗрне районӗнчи халӑха социаллӑ хӳтлӗх паракан центрта тӑрӑшакансем 206 ватӑна пӑхса тӑраҫҫӗ. Паллах, ҫак пархатарлӑ ӗҫе суйланисем пӗччен пурӑнакансен, ветерансемпе сусӑрсен кулленхи пурнӑҫне самай ҫӑмӑллатаҫҫӗ. Вӗсене малалла пурӑнма вӑй-хӑват параҫҫӗ, ырӑ сӑмахпа та сиплеҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Елена Дмитриева, Вадим Владимиров.